Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Hadirin wal hadirat, bapak-bapak dan ibu-ibu, majelis taklim juga ya, Pak Haji, ya? Majelis taklim, ya, kalau di Raudatul Jannah, di Mangkaca, apa, majelis taklim Raudatul Jannah. Ya, ini juga ada hubungannya dengan, apa, majelis taklim Raudatul Jannah. Jadi, Pak Haji buka dua season, Sabtu dengan Ahad. Ya. Ini awal pertama saya mengisi pengajian di sini, yang dulunya cuma di, apa, Masjid Raudatul Jannah di Mangkaca. Ini merupakan kemuliaan, keberkahan yang sangat besar karena kita kembangkan majelis taklim kita. Jadi, pertama Pak Haji membuat majelis taklim, kita sudah nimbrung di situ bersama Ustaz Samuin dengan Ustaz Anwar. Ya, cuma tiga dulu pendainya. Sekarang sudah bertambah, Ustaz Patta, ya, sudah hadir di tengah-tengah kita. Alhamdulillah, ini merupakan kesyukuran yang sangat besar. Alhamdulillah wa syukurillah, pada laoni mai bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba egana kuromai pammasena, egana kuromai alebbireng-alebbireng narekki, sala seddinna ye subue de, engkaki hadere ri onrong malebbikkengngi de, laksanakengngi seddie pakkasiwiang maraja, iyanaritu sumpajang subuh. Mamuare kuromai sininna doa-doa kita napallaleng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kehidupan kita menjadi berkah. Salawat nennia mappassalama lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi rahmatan lil alamin, mammase lao ri sininna alangnge, nennia sebagai nabi qudwatun hasanah, akkacoekeng makanja lao ri sininna alangnge. Hadirin wal hadirat, ibu-ibu, bapak-bapak, majelis taklim yang senantiasa Allah muliakan. Kita tadi sudah mendengarkan sahibul bait ataukah sahibul haja, Bapak Prof, dalam mukaddimah tausiah ataukah pengajian pada subuh hari ini. Jadi sebenarnya ibu-ibu, bapak-bapak, iyaro pengajiangnge makanja ladde. Ya, beda dengan ceramah. Nakko mappengajiangngi tauwe, maksudnya mungkin seddimi ribahas, bisa mattama manenni. Mungkin nanti ada yang bertanya dan sebagainya dan sebagainya, sehingga mungkin paddissengetta mi cedde, nakia langsung menjadi apa, bertambah, ya, keadaan-keadaan kita, keseharian kita, dan lain-lain dan sebagainya. Ya. Biasana nakko mappengajiakka iya, upammulai babut taharah, masalah mappapaccing, kemudian bertahap sampai terakhir. Ya, biasanya kalau saya ke Irian begitu, kalau apa, ceramah subuh ataukah pengajian subuh biasanya. Alhamdulillah, perlu irisseng bapak-bapak, ibu-ibu, bahwa ye agamata ede sebenarnya mudah, hal yang sangat mudah, magampang. Makana Nabitta narampengekki ri seddie haddese. Makkedai, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din." "Man yuridillahu bihi khairan." Iga naseng elo runtu'i seddie kebaikan, deceng, yufaqihuhu fid din, yarengngi pemahaman ri lalenna ye agamata e. Maksudnya, dia akan diberikan pemahaman, sedikit atau banyaknya, pasti engkaki nare Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba denre narampe Pak Aji makkeda, iye atuo-tuongetta ede adalah tempat sementara. Ya, tempat sementara. Dan itu adalah kita yakin, yakiki sebagai umat Muhammad bahwa kita akan kembali. Berapapun umur kita, muda, tua, dan tempatnya pasti engkaki rewe matti, tempat yang Allah sudah sediakan kepada kita semua. Jadi makanya naseng denre makkeda kita harus berhati-hati. Ya, kita harus berhati-hati. Kalau saya belum siap, Pak Haji, Pak Prof, kata Pak Haji, kita harus siap, tapi terkadang saya kalau mendengarkan, wakkalingani seddi makkeda, "Wi Mangkoso, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, al-baqa'u lillah." Oh, takkerik-kerikki si, iga siro nakenna gilirang. Ya. Iga siro nakenna gilirang. Makkedani Bu Haji, "Iga siro mate tekku Mangkoso." Ya. Pasti kita, maksudnya, kalau kita hidup di, apa, di tempat yang, apa, background keagamaannya, pasti, maksudnya, pada toha idi kue, alhamdulillah, sejak datangnya Pak Prof, majelis taklim sudah ini di Raudatul Jannah dengan di Segeri. Ini kemuliaan besar yang perlu kita, aga senna, apresiasi, nasaba engkana tomatoatta bentuk ede. Biasa kan de'gaga, palingan ko Masjid Multazam, kemudian saya bentuk juga majelis taklim di aga senna ede, di Baitur Rahman. Tempat saya salat dulu di situ, kemudian pas sudah beristri di Manjelling, saya buat dua majelis taklim. Ya, jadi saya kumpulkan ibu-ibu, kemarin di rumah saya buat majelis taklim. Nasaba iyaro perlu. Iyaro kasi ibu-ibu e masekkang mappikkiriki. Iyaro ibu-ibu e mannasu mi bawa jamanna. Purani mannasu, matinroni, iyami ro bawa jamanna, mannasu matinro. Nakkupai de'na mabbalu, iyaro tellue. De'gaga maksudnya sosialnya. Ini perlu sosial dikembangkan, maksudnya hubungatta, maksudnya seperti ini, engka silaturahimta dan sebagainya. Sehingga iyaro do matti ri esso ri munri, de'na makkeda ruwanemi matanre derajatna. Ya, tapi perempuan juga, ya, makkunraie. Biasa ulama-ulama Saudi, ulama-ulama Massere, ya, iyaro makkunrainna monromi ri bolae. Nakia pendidikanna ri laleng bolana matanre. Nasaba benena, lakkainna rata-rata pahang agamae. Jadi iyaro do aga senae napagguru benena. Ku idi ri kampongnge de'gaga. Ya, ku mettomi ustaz e magguru. Jadi dengan adanya majelis taklim ede, magguruki. Perlu irisseng makkeda, nakku irissengi seddie gau-gau ripigau 3 banding 1, ya. Jadi tellu. Jadi tellu to naissengnge, seddimi naruntu iya de' naissengnge. Ya, jadi biasa tu nanti akan di hari kemudian makkeda pada-padaki massumpajang, sideppeki massumpajang, nakia beda pahalata. Beda pahalata. Nasaba iyaro seddie mungkin Ibu Haji dia tahu hukumnya, kemudian iyaro seddie makkacue-cue bawang. Ya, jadi 3 banding 1. Makanya deh, alhamdulillah, engka majelis taklimta, kembali kita mengembangkan majelis taklim. Mudah-mudahan Allah memberikan keistiqamaan. Keistiqamaan, maksudnya istiqamah mannennungi ripigau ede, de' nadikki bosang. Jadi de' nadikki bosang. Nasaba perlu risseng ri laleng haddese'na Nabitta, "La yusyaddidu dinu ahadun illa ghalabah. La yusyaddidu dinu ahadun illa ghalabah." Maksudnya ya hadis de, iyaro agamata ripahami secara bertahap. Ya. Bertahap. De'na diki maksudnya langsung wow, lo maneng rijama. Ya, makanja hanakku taulle istiqamah. Tapi takutnya ilaksanakan agamata ede sedikit demi sedikit lennye'i. Ya, misalnya to contoh kecil. Massumpajang tahajjuki langsung aruwa rakang. Ya. Pertama ero, pas bajanna no'ni mantaji patang rakang. Pas bajanna no'ni mantaji duang rakang. Pas bajanna de'na naoto. Cau'i. Apa terlalu napassi alena tu? Ya, napassi alena. Jadi maksudnya kita pelan-pelan saja. Insya Allah, seperti juga di Raudatul Jannah, alhamdulillah, biasa kita pelan-pelan Pak Haji membentuk majelis taklim. Yaro podangi biasa Pak Haji bilang ka, ini masjid dulu, de'gaga tolo leppang. Malotong, maksudnya tidak menggambarkan masjid. Paling aku miro kasi to mangkacae. Sehingga pas ini, pas saya salat Jumat pertama di situ, Pak Haji datang, bisa nanti Ustaz, apa, kita di sini pengajian. Ya, jadi saya pertama kenal Pak Haji di situ. Ya, dan juga baru kayaknya beberapa bulan kayak itu dia membuka pengajian di situ. Alhamdulillah. Ya, kita isi pengajian untuk majelis taklim Raudatul Jannah. Raudatul Jannah. Di sana juga banyak, hampir seperti ini juga anunya, apanya, jamaahnya. Saya kira Ibu Cia, karena mungkin susah ya, terlalu jauh, sehingga, apa, jamaah majelis taklim Raudatul Jannah tidak menyempatkan, kecuali Pak, Ibu Ketuanya saya lihat hadir di sini. Ya, alhamdulillah. Ya. Jadi, la yusyaddidu dinu ahadun illa ghalabah. Jadi, pelan-pelan. Jadi, mengajarkan ajaran ini, insya Allah kita secara bertahap, bertahap untuk mendapatkan apa, predikat istiqamah, mannennungeng. Ya, naku Raudatul Jannah, insya Allah mannennungeng ni. Ya, kumani sasma tu dari karena ibu-ibunya juga lain. Jadi ibu-ibu sekitar Segeri harus agak senai lebih memenuhi ini, tempat ini. Nasaba kasi Raudatul Jannah mabela lokka mai. Apalagi ku bosini dan sebagainya. Jadi di tosi kue to Segerie, pennoya de majelis taklitta, khususnya di Keramah. Kemudian yang ketiga, ya agamata ede sahla wa samha. Mudah dan penuh dengan kasih sayang dan toleransi. Yaro agamata engka toleransi di dalamna. De'na manenna ero ku makkeda te haram, haram. De'na manenna makkeda wajib, wajib. De'na makkeda sunnah, sunnah, makruh. Hukum taklifiyah ini haram, wajib, mubah, makruh, dan sunnah terkadang berubah posisinya sesuai dengan keadaan-keadaanna. Ya, de'na manenna makkeda langsung wajib, langsung haram, biasa takkini-kini harassi, harassi. Karena ada sesuatu hal yang menyebabkan hukum itu akan berubah, ya, sesuai dengan keadaan-keadaan, zuruf-zurufta, mungkin ada hal-hal yang menyebabkan kita, apa, sesuatu itu bisa menjadi mubah kata, wajib, ataukah makruh, dan sebagainya, dan sebagainya. Kemudian yang keempat adalah, ye nabangungi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nennia Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia bentuk ajaran Islam, engka pariseddie rupa tau, pada setiap orang harus dia mampu najagai lima ede. Lima e. Yang pertama, ja napa malampe ladde kapang ku lima. Jadi lima, nekia kubahas ki seddi, hifzuddin, rijagai agamata. Yaro pokok. Al-hifzuddin, hifzul mal, hifzun nas, hifzul haur, hifzul mal. Jadi menjaga agama, menjaga harta, menjaga keturunan, menjaga kehormatan, dan menjaga diri. Ye lima ede engka manenni ri laleng, aga senna, agamata. Nakku mampuki ede, insya Allah maslaha kehidupatta sangat baik. Ini lima ede. Nekia pertama adalah hifzuddin. Hifzuddin, rijagai agamata. Termasuk ye essoe subuh ede, rijagai agamata. Nasaba engkaki maga, kita mampu untuk apa, menjalankan seddi ajarang ede pada toha ye subue, loki kuromai maggurui agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba nakku de'na gaga maggurui ede, berarti de' tu tajagai agamata. Maksudnya akan menjadi mudarat lokka ri anak-anakta matti, lokka ri appo-appota, nasaba de'na gaga maggurui agamata ede. Jadi salah satu bentuk bahwa seseorang menjaga agama ini, engkanna mappagguruangngi agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nia engka topa makkalinga. Nasaba nakkuya mappagguru de'ga makkalinga kan, de'ga gunana. Jadi dua pa. Ya, iya mappagguru engka to makkalingai, sehingga nanti terbentuk amalia, amalan-amalan. Makanya catatan buat ibu-ibu di lalenna firmanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man amila salihan min zakarin wa unsa falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Dipahami ibu-ibu dengan keimanan yang kuat, makkeda, iga tau makkamala saleh, min zakarin, dari kaum laki-laki, ruane nennia makkunrai, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, maka Allah akan memberikan kehidupan kepadanya, kehidupan yang layak. Coba. Yarengngi atuo-tuongeng makanja. Mungkin irita tu aga ro kasi jama-jamanna, tapi kehidupannya layak. Aga lo nelli engka. Karena itu tadi, beramal saleh. Apapun, karena keberkahannya itu sehingga kehidupannya kehidupan yang layak, yarengngi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasa tauwe mega agaganna, nakia kehidupannya tidak berberkah. Nasaba iyaro denre, "Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Dengan adanya dia mengerjakan amalan-amalan saleh, jadi maksudnya kita harus yakin. Jadi termasuk jadi sede amalan saleh. Jadi ibu-ibu, dena dikki aga senna, maksudnya kendor. Kita senantiasa untuk beramal saleh sesuai dengan kemampuan-kemampuan kita. Nakko engka teyarengngi alebbireng, berarti dia harus memporsikan dirinya, melebihkan harta bendanya. De'na naperlu ko paro naisseng maneng ibu-ibu e, bapak-bapak e. Tapi terkadang kita aga senna e, nasaba itu pikkie masekkai lupai. Ya, dengan agana senna kehidupan dunia ini, nasaba denre Pak Haji, fatamorgana ya, paling dikejar, paling menjauh, paling, maksudnya paling ipeppe, paling mabela. Ya. Lo sia seddie, itambai sia seddie de. Sehingga kuniro te nallupai massedekah. Ya, terkadang kita lupa bersedekah. Nasaba terkadang kita mau bikin lagi ini, ini, ini lagi, sehingga kita lupa dengan kewajiban kita. Jadi itu falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Maka Allah akan memberikan kehidupan kepada kita, kehidupan yang layak, dan Allah akan melebihkan, walanajziyannahum ajrahum, dan Allah membalas pahala apa yang kita kerjakan itu lebih besar dibanding aga ripigau e. Ya. Jadi Allah melebihkan. Jadi inilah kemuliaan di dalam Islam. Jadi kita harus aga senna e, ibu-ibu, saya memberikan penyemangat, kita khususnya di ibu-ibu Segeri, karena ibu-ibu Segeri Pak Prof yang lebih banyak mengisi di sini, insya Allah. Ya. Kemudian kita kembali ke fikih. Kupammulai pengajiakku masalah as-shalah. Ja'na kapang pammulai at-taharah di papaccing. Jadi ini nanti berkesinambungan ya. Masalah as-shalah, as-shalatu, salat lima waktu. Iya. Jadi selain sumpajang lima waktu e, yede sebenarna de' naddiritettang, de' naddiritettang. Harus ri aga senna rijagai. Bagaimanapun kesibukan-kesibukatta, idi makkunrai maega kesibukatta, engka hajat, kebutuhan-kebutuhan, lokkaki bottingnge, engka susuretta mappigau ri sedde bolata dengan kesibukan-kesibukatta. Tapi dengan kesibukan itu, de' siseng-siseng nedding ritentangnge kewajibatta sebagai makhluk yang Allah sudah amanahkan kepada Nabiullah Muhammad, kemudian disampaikan kepada umatnya, iyanaritu sumpajang lima wettue. Pura irisseng tu mennang makkeda iyaro sumpajang lima wettue, irisseng maneng makkeda iyaro sumpajang lima wettue waji'i lao ri seseta. Waji'i lao ri seseta. Nekiya, iyena de sumpajangnge makkukkue, lo mani ripadecengi. Nasaba mamuare kuromai natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, ri lalenna kitta'e, narampe Imam Ahmad bin Hambal makkeda, maega tau massumpajang, tapi pada hakikatna de' nassumpajang. Naseng Imam Ahmad bin Hambal mazhab yang keempat, makkeda, maega naseng tau massumpajang, nekiya de' nassumpajang. Magiro makkebettuang ede makkeda, iyaro tau massumpajang sekedar dia salat. De' napatuhi hal-hal yang sudah natentukan Nabitta. Seperti makkeda Nabitta, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Assumpajakko tu mennang pada toha tata caraku massumpajang. Ulle makkedaki, magiro de' khusyuk massumpajang. Ketika nakko massumpajakki tu kamanenni muncul. Ya, kamanenni muncul. Ko massumpajakki yangngeranni tekku bolata, ko mannasuki pasti yangngerang, kada de'paro. Nasaba ena hede tata carana tauwe massumpajang de'na sesuai, sehingga khusyukna ero de'na aga senna, tidak melalui hal itu. Jadi harus ripadeceng carata massumpajang. Carata roko, carata suju, carata tettong, dan tahiyat dan sebagainya. Ya. Makana napaggurungekki anre gurutta ri lalenna kitta'na. Pasti engka makkutana bapak-bapak, ibu-ibu, bagaimana tata cara kita khusyuk? Ya. Ya, tata cara kita khusyuk. Saya yakin saya lo bertanya sama ibu-ibu, manu massumpajatta, jakka lai tangerang misalnya, ya. Nasaba ku lainna tangerang, de'na tu takhusyuk. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Sungguh Allah memberikan keberuntungan orang-orang yang salat dalam keadaan khusyuk, dalam keadaan khusyuk. Jadi pendapatna ulama, pendapat jamhur ulama, nasaba engka to tu makkeda, nakko de'na nahusu ri laleng sumpajanna ri sedde rupa tau, de' itarimai sumpajanna. Iyaro pendapat marjuh, pendapat dirajihkan. Pendapat yang kuat adalah orang yang tidak khusyuk salatnya, yaqbalu salatahu. Tetap diterima salatnya. Nakia kurangi persenna. Ya, kurangi persenna. Jadi pendapat yang makkeda, apa nasaba katu pendapat makkeda, de' metto diterima sumpajanna tauwe yang tidak khusyuk di dalam salatnya. Ya, pendapat marjuh, pendapat de'na diala. Kemudian pendapat yang kuat adalah tette isa itarima sumpajanna nakia kurangi, aga sennae persennya. Makanya ri lalenna, aga senna mazhab Syafi'i napagguruki tata carata massumpajang mamuarei khusyuk ri laleng sumpajatta. Terutama masalah bacaanna. Iyaro bacaanna harus ripahami. Ya. Coba, biasa tu engka imang massumpajang. Biasa tu makkedaki, khusyukna ro massumpajang, nasaba sampai nallupai. Kira-kira makkutanaka, khusyuk kira-kira massumpajang nakko nallupai? Ya? De' na khusyuk. Dia tidak khusyuk, karena saya alami. Nakko mappassumpajaka ku Bulu Lampang, massumpajang assara atau kaloro, biasa terkadang de' nagenne, terkadang lebbi. Agaro denre wangerang, ternyata ye pikirangnge melalang buanai. Saya lupa, yallupai. Makkututu toi nakko massumpajangngi, na de' namadeceng bacana, nallupai, de' to tu nakhusyuk. Lain nangerang. Ya, lain nangerang. Jadi, uparo denre aga senna bacaatta ripahami. Harus ripahami, Ibu. Ripahami, misalnya, mabbacaki alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi, yamo mabbasa Ugi ki ri laleng atitta. Idi manu, kada alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maksudnya ripahami aro ribacai. Insya Allah, Nah, para ulama di situlah caranya untuk khusyuk. Ya. Biasa tu pattasawufu e, terkadang de' ripahang napau makkeda, nakku naseng lo ko pahami, ye tembok e de. Tembok sebelum yang keduanya itu nakku mentok inaseng kurodo, iyanatu naseng khusyuk. Itu tidak bisa. Maksudnya, de' kasi napahangi to ammengnge. Mawatangi napahami misalnya, kabata kaluku maloppo. Kuro naseng muanu, aga senna, mupamentok naseng, de' nedding nalimbang ero. Kan kita de' ipahami. Ya, de' ripahami ro. Jadi, kue anre gurutta napagguruki bagaimana memahami ero bacaan-bacaatta. Kemudian, cara rukutta, cara sujudta harus ripadeceng. Misalnya mattakabbereki, Allahu Akbar. Aga kira-kira terlintas? Allahu Akbar. Kata-kata Allahu Akbar, Allah masero maraja. Jadi terlintas dalam pikiran to, oh, memang de'gaga bandinganna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa Allah itu sangat besar dibanding manusia dan sebagainya. Maksudnya menafsirkaki, ya, ro denre. Marengeraki tu Puang pakkuro to. Allahu Akbar. Jatuh ni anutta, niatta to. Allahu Akbar. Jadi Allah itu sangat besar. Allah nappunnangi mane sininna alangnge. Jadi kuro, berarti de' naulle melenceng tu anutta ko maringerang pakkuro. Jadi muwakkalaki, Allahu Akbar. Purani. Otomatis tidak ada to. De' nagocek gaga anu, makanya Allahu Akbar. Bacani doa iftitah. Jadi, ero ibu-ibu, makanja ku reweki ku bolata atau kallokkaki ku ede, tabukka ero agatenna, sara-sara anutta, sumpajatta. Ribaca-baca ta cedde-cedde, kada, oh, iya, Pak, artina. Jadi, maega tu ko makkukku tauwe, massumpajani 70 taung, nakia de' napahang ero bacana. Ya, sekedar dia salat. Ya, sekedar dia salat. Ya, sekedar dia salat. Jadi harus dipahami benar sehingga insya Allah akan mendapatkan kekhusyukan. Hassele'na sumpajatta, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Majeppu ero sumpajangnge tanha, napalesangngi pole aga senna ede hal-hal yang mungkar, hal-hal yang jelek buat kita, dan sebagainya, dan sebagainya. Ya. Jadi inilah, makanya biasana teko mattakabbere au, jadi maega tu rupa-rupanna te mattakabbere yang de'na naperlu dijadikan perdebatan. Engka to te mattakabbere mappakkue Allah pas di dadanya. Mazhabna Hambal, Hambaliyah. Allahu Akbar. Engka to cedde yase-yase i, yawana dacculinna mazhabu Syafi'i. Engka to to massumpaja Allahu Akbar napanoi jarinna. Ya, mega tata carana. Telluni rolo. Engka to to massumpaja Allahu Akbar. Napamiring cedde. Ya. Yang pendapat yang masyhur kita ikuti antara mazhab Hambaliyah dengan mazhab Syafi'i. Nasaba Hambaliyah anak guru pole Syafi'i. Syafi'i anak muridna Hambali. Jadi, Allahu Akbar. Biasa di sini. Biasa juga begini. Allahu Akbar. Kemudian, ini. Jadi, pada ku rewe itu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di atas sedikit dada. Ya. Bukan di pusat ya, tapi di atas sedikit pusat. Pas di ini. Ya. Kemudian tuma'nina. Ya, purani denre ro do, roko'ki sulbu asenna. Harus ripadecengi ro roko'ta. Itani matu nakko ripadecengi anutta tuma'ninata, makanja tu sedding sumpajatta. Malise'i. Daripada, makanya ro, makanja ladde tu berjamaah. Ya. Emi tu masussa nakko de' ilo berjamaah, maksudnya kukuki bolata massumpajang, maksudnya terkadang mapperi-periki. Ya. Beda memang kalau kita salat bersama, makanja, tenang. Ya. Jadi aro ruku'e, yede Allah menciptakan tempurung lutut pas sesuai deh. Oke. Matanre, mapance, makojo pada posisina. De nedding yawana uttu mappakkue nasaba matanre pada iya ede, matanre ka jadi mas, jaka utare kue de, de nacocok kue he, naseng Nabitta. Pas di jari itu. Baik perempuan, laki-laki kue de. Tu rukutta. Kemudian ro tuma'nina. De neddikki mapperi-peri, nasaba ero tuma'ninae rokonna sempajatta, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Dan perlu risseng, bapak-bapak, ibu-ibu, ri laleng sempajatta nedding maritamba doa. Doa apapun. Tapi de nedding pallessu mabbahasa Ugi ki ataukah mabbahasa Indonesia. Nakkuloki mabbahasa Ugi ri laleng atitta. Misalnya, rokokki subhana rabbiyal a'la ataukah sujudki subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Apa mettoni ri laleng atitta, "Eh Puang, pakanjaki mani wija-wijakku, arengi dalle masagena," dan sebagainya, dan sebagainya. Jadi pas sujudta ro, ataukah rokokta, ataukah pas ketika loni tahiyat, ya. Duduk di antara dua sujud, harus dipahami parellau doatta. "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Kamanani kuro do? Dalle yallau kato, pangka matanre engka to, iyaro denre Rabbighfirli, nennia malo dampeki Puang, Rabbighfirli, warhamni, eh Puang, addampengekka, warhamni, berilah kasih sayang kepadaku, maksudnya tammaseakka, wajburni, derajat, warfa'ni, angkatlah derajatku, warzuqni, berilah aku rizki. Jadi kuro pela-pelaki, marilo, Rabbighfirli, warhamni, wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Na di sini tambah doa-doa lain. Allahumma rzuq rizqan halalan thayyiba. Jadi, nedding tambah terus parellau doatta, nakku de taulle mabbasa Arab, basa Ugi ki, tapi ri laleng atitta, nasaba de nedding naleppo lila, nakko mallessu iyaro denre tania berbahasa Arab, batalki sumpajatta dengan sendirinya. Loka makkuta mungkin kata matoakku empa de naulle baca Fatihah. Nakku engka de naulle baca Fatihah, ja'na tamatau, jaka makkedaki de'ro nassa sumpajakku nasaba de ubaca Fatihah, de namaga. Selama ero denre purani riaggurui, purani riaga senna hede, berusahaki untuk pahami, nakia de naulle cocok, ulle baca alhamdulillah, ipaddiolo si makkeda waladdallin, mallisu-lisu, de namaga. Tetteki massumpajang. Iyanatu kasi biasa tomatoa riolota roma de nassumpajang, maega de nassumpajang, makkukkumani hede. Iyaro tomatoa-tomatoatta massumpajang nasaba napahamini makkeda, iyamuro pa de ibaca Fatihah, nakku de nayulle baca Fatihah, purani yaggurui na de naulle aga senna yapala, mammekko bawanni. Gerak-gerikna nabawang ripadecengi. Insya Allah, sumpajatta sa. Iyana denre gunana, makkeda ero agama aselengnge rahmah, pammase. Nasaba ku makkedaki harus pa baca Fatihah, au de nagalo massumpajang. Iyaro nenek-nenekta de na nassumpajang. Nasaba de nagurui kasi. Jadi, iyaro agamae terkadang sesuatu yang wajib, misalnya, iyaro ka Fatihah wajib, rokonna, de nassa sumpajanna ri seddie rupa tau, nakku mampu baca Fatihah, kemudian de nabaca Fatihah, la yaqbalu salat. Batala salat. Maka batal salatnya. Ero do hukumna, hukum pertamana. Naekia nedding iyaro Fatihae, de nabaca ri seddie rupa tau, nasaba de gaga kemampuanna untuk bacai. Purani naggurui, naekia mallisu-lisumi. Ya, mallisu-lisu misalnya, sehingga iyaro artina de na sesuai. Jadi, sepakai seluruh ulama, jamhur ulama, fayaskutu. Cukuplah dia diam. Ya. Jadi aku mani Allahu Akbar. Rokok kisi Allahu Akbar, ku de sipe taulle mapalai. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, mammekko bawanni. Ya. Ku de sipe, pokokna de taulle baca maneng, pokokna iyaro bawang massumpajaki. Ripadecengi bawa paringeratta seperti denre ero do. Karena de gaga jalan untuk meninggalkan salat lima waktu. Kemudian uparingerangi biasanya ibu-ibu e, de' nedding rijama sumpajangnge ketika engka botting. Ya, biasa tu simpel ki to, jama bang Ustaz deh. Pada seddi uleng purani mabbedda e. De', kecuali nakko musafir ki. Misal lokka ki Juppandang, nedding mati jama kasran. Eppa mantaji dua, loro mantaji dua, assara mantaji dua. Ripasijama ni. Kukuki loroe dua, ku assarae dua to. Mangaribi, de' nedding rikasar, tapi nedding ripasijama sibawa isae. Dua, mangaribi e tette'i tellu. Ya, subuh de' to nedding. Jadi mero do. Tapi kukuki kampongnge de' nedding. Harus ki massumpajang. Makanya, fatwanya para ulama, ya. Alhamdulillah makkukkue kana jilbab loppo, jadi yamu de' manati to yaga senna talekko. Jadi, iyanaro gunana. Jadi, kalau anre gurutta, dia mengambil pendapatnya Hambaliyah. Jadi, selama kerudung menutupi ni ede, nedding ripake massumpajang. Ya, menutupi. Jadi, makanya guru-guru di bawah itu sudah disampaikan. Tiba waktu salat, yamu de' gaga anutta, misalnya lokka ki bepergian ki engka hajatta, sehingga mattama ki ri masigi e misalnya, atau ka ri bola de' gaga anu, ya tonaro tapake. Cukup menutupi ini. Kemudian, aga senna ajeta tattutui, insya Allah sudah sah. Jadi memudahkan, apalagi makkukkue maegani produk-produk jilbab yang menutupi di depan. Ya, de'na naperlu ki pusing nakko bepergian ki. Ya, jadi salat tetap terlaksana, kegiatan-kegiatan sosial ta terlaksana dengan baik. Inilah. Jadi silaturahim paling kita kuatkan, kemudian aga sennahe hubungan agamata lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, silaturahim yang sangat kuat. Makanya, ya, lao mani maseddenre Pak Haji, makkeda, nakku iya engka atassalakku, iya lokkai tauwe, ya. Makkuro kanja'na. Tapi ero tauwe masussa, tuppu bulu menre. Iya, jadi yallo mani ri laleng atitta, makkeda mamuare'i sebelum saya meninggal, engkaka aga sennae hubungakku madeceng yallo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda sebelum saya meninggal, mudah-mudahan Allah menyatukan saya, ya, silaturahim. Nasaba matau'ki makkalingai aga senna hede, haddese-haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mamuare napalesaki pole hal-hal seperti itu. Ya, ustaz e juga makkuto rupa tau, pasti engka atassalanna dan sebagainya, dan sebagainya. Inilah harus ripadecengi, mamuare insya Allah salama'ki lino, lebbi-lebbi pa akhirat insya Allah. Dan kita yakin bahwa mudah-mudahan Allah menutup akhir kehidupan kita dengan husnul khatimah. Acappuki sibawa deceng, husnul khatimah. Mamuare mannennungi ede majelis taklitta ede. Ya, biasa siapa tau de risseng biasa tu kai purai massumpajang subuh. Maksudnya purai mammajelis taklim apa aga senna yobbini ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, dakhalal jannah. Suroga onronna, suroga onronna. Kan de risseng ajjalengnge. De risseng ajjalengnge. Makanya kita senantiasa meminta pada bulan Rajab dan bulan Sya'ban. Harus siapa lah ibu-ibu de, bapak-bapak e. Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ye hadis e sangat mujarab. Harus dianu. Nasaba iritani susuretta. Nakkulo'ni tu mattama uleng Ramalang, maega tu terrewe ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maega. Jadi hadis ede mengisyaratkan, nah, napagguri Aisyah, Nabitta nennia sahabat e, puadai tu mennang ya Aisyah, ya sahabi, para sahabatna, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Eh, Puang, pabbarakkai ri lalenna uleng Rajab nennia uleng Sya'ban, nennia palettu'ka ri lalenna uleng Ramalang. Maega susuretta de' nalettu mattama uleng Ramalang, de' namakke bettong keda macilakai, nakia engka kemuliaan, yarengngi engka to kemuliaan, yaitu rapi uleng Ramalang. Ya, nasaba uleng Ramalang, irisseng tu mennang, egana alebbireng ri lalenna. 12 uleng napantaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanya seddi uleng napile Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaritu uleng Ramalang. Ke uleng napabbollo-bolloakki seddie amalan, nennia gau'na ri seddie tau napabbollo-bolloi dengan meningkatkan pahala yang mungkin pada luar Ramadan seddimi, ketika masuk bulan Ramadan menjadi 7 sampai 10 lipat yang Allah berikan kepada kita semua. Ya, ina kapang paletturekki, insya Allah pada season-season berikutnya, pada waktu-waktu berikutnya kita sambung masalah de' pertama definisina sumpajangnge, apa mukaddimahnya. Insya Allah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Ibu-ibu di semangat, harus ki semangat. Ya, karena engka tu lalenna asenna agama futur. Yaro futur terkadang seddie rupa tau, karena itu hukum tabiatnya. Narekki akuttu-kuttungeng. Ya, maksudnya, de' ma ya makkutu, maksudnya terkadang aga senna de' seddi wisseng paui. Terkadang seddi, manu kasi seddi de', puraki aga mannasu misalnya makkunrai, manu kasi seddi ulle si manu. Ya, biasanya futur. Makanya Islam harus kita kembalikan lagi. Ku puraki siro mappakkuri parewe sipaengeng. Ya, kamateri lalenna aselengnge nasinggung Nabitta yasengnge futur, istilahnya futur. Mane makuttu-kuttu kisi. Ya, apalagi matu ku pabbosinni de. Ya. Jadi dengan kekuatan-kekuatan iman kita, insya Allah mengisi kehidupan kita. Ya. Nasaba nakku ripikkiri, ennemmi pulona taung. Nakku appaki massumpajang umur 30 taung. Coba, mateki 60 taung, upe' to ero 30 taung iyaro do, sukku sumpajatta. Coba. Sangat singkat, sangat singkat sekali. Ya. Mamuare kuro mai napalampengekki umurutta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, berikan keberkahan. Saya tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma tawwil umurihim wa ahsin a'malahum. Allahumma tawwil umurihim wa ahsin a'malahum. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut. Allahumma asbahna wa asbahal mulku lillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al hadzal yawm fatha wa nasra wa nura wa barakata wa huda. Wa na'udzubika min syarri ma fihi wa syarri ma ba'da. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin, subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.